I mean, we were just sitting back, you know, chopping it up, reminiscing about the good old days and all that. You know, tracking my roots, where I came from and where I'm going. But like I say, man, always said it. It's not about the destination. It's all about the journey. Souvent, on est tout seul dans notre gymnase, puis on pense tout seul. Mais là, d'être entre coach, ça te permet de réaliser, attends, lui aussi, il vit, elle aussi, il vit. Fait que j'ai été chercher le bagage des autres coachs pour enrichir mon expérience en tant que telle. Il y a des solutions, il y a des outils, puis ces gens-là sont capables de m'aider justement à faire face à ces situations-là. Ça donne un bon repère de mes forces et de mes faiblesses en tant que coach et aussi en tant que personne. Peu importe de où on venait, notre background, le sport qu'on coach, tout le monde est vraiment là pour les bonnes raisons. Puis c'est le fun, c'est inspirant pour vrai de partager avec tous ces coachs-là. When you play a game, you have to try and surpass yourself. Because you caught the ball in the touchdown zone. Remember that tackle you made in the fourth quarter? I won't forget any of that. L'impact d'un coach sportif sur un jeune est extraordinaire. C'est une grande responsabilité. Nous sommes un pilier important dans la vie d'un jeune en difficulté.